Mais en fait, le problème c'est que ouais, généralement je me fais piquer assez facilement avec Sombra parce que je suis con. Un peu. Ouais, moi je commence à fatiguer là, je suis plus là. T'inquiète, t'inquiète. Hanzo H, Orisa Rodog, non? Ouais, j'allais dire Hanzo H déjà. Et on va prendre Anna Lucio. Quoi? Oui, what? Orisa? Oh, oui, Oui. ouais. Faut qu'on traîne ce petit truc là. Je suis pas au top du top sur Rodog. C'est pas avec un intervient normalement? Ah ouais, c'est quoi? Vas-y, prends tort si tu veux. Ok. Parce que c'est un Tu les prends ou je prends? Je vais prendre. Prochain patch, il est nerf un top là. Ok, salut de temps, hein. Ça va? Bah, moi je suis pas content, genre, parce que là, s'ils ont une pharo ou une truc DPS. Bah, après, Ça va passer. la On se clé positionne pas, où avec le Torb? le nain va mettre sa tourelle certainement là-bas. Ouais. Et nous on est là. Où il la met sa toile? Dans le soleil? Moi je vais le mettre là-haut. Oui, là-haut. Oui, dans le soleil, ouais. Toucher la lune, Ah, ils ont un truc DPS encore. ça ne me fait pas peur. Ah, plus shield. Quelques secondes. Il y a la boule derrière nous, je pense. Sombra, derrière. C'est moi qui suis hack, c'est moi qui suis hack. Ça a détruit la tourelle, ça a J'ai détruit la plus de tourelle. toile. La boule est à gauche. Hein. Phara à gauche, il boost. La boule. Elle est passée derrière. Le Zen est tout seul sur moi sur le méga pack à droite. Zen tout seul sur le méga pack à droite. Phara le reste! Sont moi derrière. La Sombra, sur moi. TP, la TP. La boule qui est partie. Nice. Le Zen toujours à droite, le Zen à droite. Le Zen à droite. Le Zen à droite tout seul. À l'intérieur à la droite. Nice. La boule qui arrive sur toi, la boule qui arrive sur vous. Putain, je me fais tellement spam. Son bras, elle a son TP à droite. J'ai pété le TP à son bras. Elle va MP. Attention dragon. Oh, je pute. À gauche, Hanzo. À gauche Enzo. Mort. Nice. Là, à droite, son bras, la boule. Oh putain, je me suis fait plus Ouais, ça joue hein. Ça colle. Ouais. Dive. Ouais. Peut-être mieux. Tu sautes bien. Ah oui, je fais ça, rien. Ils ont à la fois qui contourne. Ils contournent plus. La boule qui est là. Ils ont mis le MP. Touche ça. Oui. Enzo sur moi. Allez, low là. Enzo là. C'est loin, c'est loin. Ils ont les mines. Est-ce qu'on peut aller chercher le Zen? Hanzo est Ils ont top, les mines, ils ont Hanzo. le dragon. Hanzo top. On va chercher le Zen sur point. Ah dommage. Derrière on se fait dive, D'accord. derrière on se Ouais, fait dive. Y'a le Hanzo, Ok, t'as le ok, Hanzo. on donne la back. Tu tues, il est mort. C'est winnable toujours, on est 1 pour 1. Phara, Ah, remonte derrière, remonte On derrière. cherche le Zen sur point tout seul. Hein. C'est pareil. Sur moi. Oh, dommage. Tout derrière. J'arrive. La boule est low. Son bras est au-dessus. Fais gaffe, hein, t'es seul. La boule qui arrive au... Compliqué. Je suis coincé. Ça drive. Y'a quelqu'un qui passe à droite, je pense que c'est Enzo. Ouais, c'est Enzo. Il est On reparti. retient tout, on attend manquer. On a perdu un pic, back un peu. Je suis hack. Ouais, ça utilise. UMP. On a deux On prend la boule, Ils ont boule. la trans, ils ont le Enzo. Ils ont la même Pression chose. reste. On pression sur point.
suis là. Allez, point, on peut aller tout Ouais, à boost, l'heure. Go go go, Enzo, le zen. Zen low, Enzo. Putain, j'ai dit HP. La boule derrière, au top. C'est ça. Hein. Appelle-moi de temps, parce Un que soldier. je peux pas continuer. Bah, je fais le mid-lane, je pense. Ils ont mis les mini. Ils sont derrière, marqués derrière. Ils ont tout ils ont Merci, Lille. soldat. La boule qui est au top. la boule, je vais la. Soldat et main. Nice. Nice, la boule. Soldat main. Nice. On peut aller chercher le soldat. Et le zen. Ils sont 3, il y a aussi son bras, t'as vu? Je prends son bras. Nice. J'ai ma bombe. J'ai besoin de soin, point. Dès qu'ils engage, je vais bombe. Il est au-dessus de toi, il est sur la tourelle, Enzo. Allez, à 70 de MP. 70 de MP. Il est sur la tourelle encore, Enzo. Il y a son bras Monte derrière. derrière. Son bras à la recall. La boule derrière vous encore. Je vais ult bientôt. Ils vont MP. Je suis low. Je suis hack. Viens vers nous. T'es où Je suis stand derrière. Merde. Oh putain. Bombe. À gauche, il y a la boule. Je vais rester Prends tempo. Soldier derrière vous, hein, les gars. Allez, deux pics, ça joue. Le zen est low. Je sais pas, je t'ai pas. Oh, sur le point, je suis dessus. Son bras derrière au top, check. Ah, Le zen est le soldat sur point. Le soldat sur point. Je tag le zen. Son bras au top derrière nous. Cherchez le soldat à gauche, s'il vous plaît. La boule sur le point, je fais le Cherchez le soldat à gauche. Son bras sur vous encore. Le soldat qui est à gauche. Elle TPO, faut voir où elle Son bras TP. ATP, son bras ATP. Elle va Elle est où, EMP. à Next gauche fight, elle EMP. C'est le soldat qui était à gauche avant. Ils ont eu Il a Y'a un moitié de ma truc qui bombe. passe top, y'a un truc qui passe top. Soldat, Soldat qui est au soldat top. top. Tu vas bien avec moi au top. Il y a la mini. Il y a la merci ici aussi. Le soldat est toujours au top, hein. Avec merci. Plus de Ouais, matrice, il est là, il est low. Oh, bah, Le soldat est ultra low. Le soldat est ultra low. Il est Merde. méga le vois low. pas. Je le vois pas. Je sais. Je me suis raté sur mon jump. On a le temps de faire un regroup en vrai. Ah, peut-être pas maintenant. Recule, Oh fuck, c'est sérieux. t'es sûr. Je l'avais prévu. Ouais, les tampons ou pas J'ai 4 secondes pour Je suis là. jump 2. Bah ouais, mais les gars, faut y aller. Non, je pouvais pas, je me suis pris une tranquille. Passe goat. Faut que je la trie DPS. Bah, là ils ont pas beaucoup d'espace en vrai. Hein. Quand même. Bon bah comme vous voulez, mais Ouais, go got, hein. On va try. Jouer point, on va pusher des peu là. Soldat EMP, mine. Il reste la transe. Chez eux. Son bras à droite. Alors, elle recall à droite aussi, hein. Vas-y, go les gars, go. Y'a tout le monde là, go. Go point tout de suite. On peut aller chercher le zen, on peut chercher le zen. Ouais, tout de suite. On a pas de Lucio. Ah si. ils sont Oh, elle va goat, passer derrière, elle va passer derrière. Ils sont goat, ils sont goat. Ok. On va derrière. J'ai une boost. On prend le coin, Ah, dis-moi quand tu fais ça. Y'a son bras derrière vous, son bras, elle est juste derrière. J'ai presque plus de shield, on se met dans le coin, il y a plus de Bah là, t'as plus de shield non plus pratiquement en face. Hein. Il est en train d'économiser. Son bras, plus de translo. Son bras derrière. Purple. Bien. Nice. Ça, c'est toujours. Le Renelo, ouais. Brick à droite, brick à droite, escadrille. Lucio purple. Lucio. Derrière. Speed, go. On a Ça reste. Ouais, vous avez pas de shield là. Ça back-cap. Y'a quelqu'un sur le point. Je suis dessus, c'est son bras. Faites gaffe de pas. Elle a TP. Elles sont pas. Je pousse. Oh, salaud. Oh non. Oh, il était bien ou pas mon swap, connard? Reset, hein. Ouais, t'es bien. Oui, je pense. Non, en vrai, on a eu de la chance qu'ils se swap aussi, je pense. Ouais, c'est vrai. Bah, c'est rare après que tu restes en tri DPS ou dive à l'intérieur, c'est beaucoup trop sérieux. Comme le cuisine vierge. Ici, c'est pas goat. Quoi Ici, c'est goat ou pas? D'habitude, on joue Hanzo. Ah, bon bah on alors. Je sais que je joue Hanzo d'habitude.
Reine Zarya. Gouache. Ah bah Lucio. Ouais. On pourrait ça gouache. Comme ça on se prend pas des... Spam. Come on, let's bring it together. I'll be watching over you. Putain mais quel Nano idiot. Brigade, Busy soon enough. meilleure chose du monde, hein. T'as kiffé ou pas? Oh mon pote. Attack commencing. Ok. Attends, qu'est-ce que je vais jouer? Pause. Prends H, non? H. Oh, je fais un câlin nounours pour Bon, en fait, les mines, elles. Bah là, mec, tu vois, Farah, c'est nul. Oui, je sais, mais je pique juste comme ça. Hein. Ah, ok. Bah, en fait, c'est bien parce qu'ils vont jouer groupé en fait. T'es obligé de jouer groupé sur ce point. Et genre, tes mines, elles font. Enfin, tes. Ouais. tes- Je vais faire ça, je crois. Parce que après. Junkrat aussi, c'est très fort. D'habitude. On devrait jouer ça aussi peut-être en défense. Ouais, j'aurais dû. Bah, je pense qu'on aurait eu la hache, c'est passé 10 000 fois mieux en fait. Mais le truc, c'est que j'avais Farah, avec Farah Merci, et le Hanzo sur la gauche. Et pour les gérer Ou les deux. alors, ce qu'on pourrait tester la prochaine fois, c'est genre peut-être Junkrat H, sinon. Bah, tu vois, contre leur tri DPS, j'aurais rien pu faire avec Junk. Ouais, c'est pas faux. Mais si jouait une statique de 2-2, par contre, ouais, c'est Ouais. trop fort. Ouais, c'est pas faux. Allô? T'as pas compris. Je reviens doucement. Regarde, t'as Anna, je la kiffe. Regarde le flingue vers le bas, c'est genre. La pause elle est parfaite en tout cas. Zarya qui fait son câlin au nounours. C'est beau. Bah, du coup, il y avait vraiment des joueurs 4K en face. Bah oui, hein, la boule il est 4K et le. Ouais, mais Et il joue la boule, la boule Non, 4K. non, il joue pas la boule. Le Hanzo est 4K, mais bon, je sais pas si le Hanzo est 4K par contre. Par contre, il me pique, hein, il met des trucs sales. Le Yuga Fire là. En vrai, il me En met vrai, des trucs. j'ai trouvé que c'était pas ouf, tu vois. Bon, il En est jouant pas- en jouant Hanzo, tu vois, il me prenait des duels tout à l'heure, c'était pas. Sur Enzo, il a un win rate de merde en J'ai ouais, master. mais j'ai déjà pris des trucs bien plus sales, genre. Et la boule, Son elle- win rate, il a 6 loses, 9 victoires. Hein. Bah, 6 loses pour 9 games. Attends, le mec qui était. Ah, c'est lui. Et qu'est-ce qu'il joue au Megalol? Il est main tank. Et il joue pas main tank depuis tout à l'heure. Je crois qu'il joue DPS. Ah, d'accord, ok. Donc il joue pas Ouais, sans si ils font comme Jarvis. C'est vrai. Faut que il y a quand même touché le mec est 4K avec Hanzo Megaloul. Ouais, le mec est quand même main DPS de base. Hein. 64, 64, 64, c'est sur ces 3 DPS. Hein. Genji, Hanzo. Ah merde, mais vous êtes de retour? Pour vous jouer un mauvais tour. Ouais, mais sur son Enzo machin et tout, il a 9 minutes de jeu, ça compte pas. Hein. Désolé. Go, hein. Je suis défoncé. Ce qu'elle dit saute. Attends, j'ai dit plutôt tu vas me défoncer. Gauche, Et avec le sourire. gauche. Bah, toujours. Je speed en sortir. Allez. Gauche. Moi, je vais attendre que vous sortez parce que moi, ça m'arrange pas la couche. Ils ont un bastion au top. Oh. Je prends la Sombra. Top quoi? Je speed. Ah, top. Go. Non, pas maintenant. Vous êtes que 5, vous êtes que 4. Ils vont pas bouger ici, non? Il va pas bouger. Hein. Ils ont Torb aussi? Ouais, ils ont bastion Torborissa, Rod ou Diva, je sais pas. Ils ont Diva. On speed à l'intérieur, on va à l'intérieur. Il y a plus de place. Oh non, go, alors go. On reste en dessous. On tue la tourelle si possible. Dès que ça descend, on les tue. Diva. Un bastion toujours top, ouais. Ouais, je suis haut. Prenez pas des pockets de... derrière le Torb. Le Torb. Il y a le Attends, Torb. il a plus de vie. Hein. Il y a la tourelle, hein. J'ai la moitié de la grave. Ouais, je suis d'accord. On est split. Passe droite, je viens t'aider. J'ai le dragon. On fait grand. J'ai passé à gauche. Je vais dragon.
Doucement, sans le Lucio. On est là. Ouais. Je passe à l'intérieur. Ça sert à rien de passer sur ton œil qu'il va te faire voir. La tourelle. On est prêt à monter. Je leur monte dessus, hein. Go, on tue là. Bastion purple, bastion purple, bastion Go, purple. bastion mort. La diva. Je reste sur le point, il y a la mort. Divalo. Tu l'as dit, diva. 15 dans le sang. Oui, possible. J'ai mis, hein. Oh putain, la diva qui passe derrière. C'est un bombe. Ils veulent, non? Non. Ah d'accord. Baptistin, nice. Ça joue, go. One pick. Ça joue toujours. 2 pour 1. Ah merde, le Bastion qui a été raise. Nice le beat, j'arrive avec Shatter. Je suis low. Ori ça flip. Diva purple, La diva. Le torb. Tout seul, sors du shield. Ah putain, Enfin, baquet. J'ai la grave. Hein. j'aurais pas dû l'utiliser. J'ai le dragon. Encore, ouais. Ah mais On peut essayer de combo. Hein. Allez, engage. Hein. Non, si ouais. Ils ont pas de diva. S'ils ont une diva, ça va être dur. faut des frères s'il en est là. Bah, si on les pressure de la même manière quand ils sont tombés en bas, je pense qu'elle aura déjà utilisé sous sa matrice. À ce point là. Bah en vrai, On a le temps encore. Hein. elle a pas de méca là. Non, Voilà. c'est Sinon, bah, je elle la a vois. le mecha là. Elle a eu. Il y a le torb à gauche. La diva vient, la diva qui arrive. 30 seconds. Go. Speed. Ils sont pas. Speed. Je suis tout seul à gauche. Oh, Ils sont à gauche là, ils sont à gauche. Ils sont tous là-dedans. Je sais pas. Tout dedans. Hein. Tu l'as pas? Ouais, c'est pas. Je suis mort. Ah, c'est ça. De toute façon, on avait pas le temps. Ouais, on aurait dû passer de live, je pense, non? Ouais, peut-être. Si on serait pas assez main, ils resteraient top. En fait, Ah, mais j'ai je vu pense que c'était la chercher diva le- se tourner, il est grave à ce moment-là. Bah ouais, mais elle s'est tournée.